10 belum? Udah. Eh, tapi itu Taruh, taruh. Taruh. Ah, mulai. 1, 2, 3. Iya, masih. Iya. Mulai tadi. Mulai apa enggak jadinya? Kok mereka diam? Mak. Tau gak sih, Mpok? Si Mpok Lita punya warung gado-gado tahu? Hah? Emang iya, Mpok? Iya tahu, Mpok. Dengar-dengar dia mau potong kita. Kita ke sana aja yuk. Kan enak, bisa makan gratis. 39 tapi. Ya Allah, sumpah. 39 tapi tadi. Ya udah jangan. Mpok Pipa dan Babe Syakir yang berada di Jalan Tikus Cicit, kantor No 28. Di sini tuh banyak banget macam-macam gado-gadonya. Ada gado-gado serang, ada gado-gado pedas, ada gado-gado pedas banget, dan gado-gado tidak pedas. Serba enak, serba bisa, serba gula. Saya like gado-gado. Ikutin kita terus ya. Dadah. Mpok, kopi dua ye. Oke, Cing. Tapi aneh utang dulu ya, Mpok. Yo, ngutang mulu lu. Eh, Mbok, tahu gak sih? Apa tuh, Pok? Itu loh, Mbok, berita yang lagi viral, anak-anak gadget pada ikut demo. Gadget tuh apaan sih, Mbok? Gadget tuh anak-anak muda, Nora. Ya udah sih, Mbok, santai ngapa? Eh, jangan lari-larian dong. Banget banget sih, bocah. Melunjak ya lu sama malu sendiri. Wah, alhamdulillah rumah makan kita rame, Be. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, bersyukur hanya kepadamu ya Allah. Salah itu nadanya kakak NTT. Oh iya kakak ya, maaf ya salah ya. Alhamdulillah, wa syukurillah, bersyukur kepadamu ya Allah. Iya nya, alhamdulillah jadi banyak yang beli. Beh, kok anak kita belum pulang sih? kita punya anak ya? Astagfirullah, Babe. Masa lupa sih sama anaknya? Aduh. Jokes doang ya. Ya nih, Kosto belum pulang ya? Paling lagi kerjanya. Sejak kapan anak kita udah kerja dah? Ya si Nya mah nggak tahu aja. Anak kita kan tuyul profesionalnya, wajar kalau malam. Ya, si Babe ada-ada aja deh jokesnya. Ah, iya maafnya, coba aja deh, Nya tanya ke anak tetangga, tahu-tahu aja mereka lihat. Iya, Be, nanti aneh tanya. Terpanen nggak sih, Dek? Woi, woi, ada demo. Hah, demo di mana dah? Ada maling begini masa ada demo? Bohong ya lu? Ye, nggak percaya banget sih lo. Iya, kenapa? Lu mau tahu nggak demonya di mana? Rame banget nih, masa nggak mau ikutan sih? Nggak mau ah, gua takut. Gembel banget sih lu. Masa gitu doang takut? Ya udah deh, gua ikut. Gas, kita ke sana. Let's go. Aman ya? Oh, nggak begitu nggak kelihatan dong. Makanya. Potong aja nggak sih? Selamat siang pemirsa, kembali lagi bersama saya di liputan hari ini. Saya sedang berada di Jalan Megawati yang sedang ada demo. Pendapat Anda tentang demo hari ini? Demonya kacau bingit. Lah, itu kan anak aneh. Nyak, nyak, anak kita ikut demo. Hah, yang bener aja lu. Bener tuh, lihat aja anak lu di TV. Lah iya, ada anak gue. Ya udah Mpok, ayo kita ke sana aja sekalian ikut demo. Kenapa nggak pakai? Tengah dia kan? Ayo tengah. Mau diberhentiin dulu. Bagaimana perasaan Anda tentang demo hari ini? Demonya kacau banget, ribut di mana-mana. Gue kesel banget sama si Sahrono, gara-gara dia, gara-gara demo. Sama kerjaan nonton basket. Mending kita langsung ke rumah Sahrono aja. Rasain lu Sahrono. Itu kayak pekerjaannya gitu kan. Ane dapat sempak Sahrono. Sahrono dari keluar. Pede banget gua main golf, orang kaya mah yang beda. Duh, perasaan gua kok nggak enak banget ya. Pulang aja ah gua. Guys, ada Sahrono, ada Sahrono. Kok rumah gua kayak gini sih? Lu sih kebanyakan nyatain orang, pantas rukun Islam ada 5. Kalau 6 kan nilai lu cuak, mikir gitu. Apa-apaan nih rumah gua diginiin, gak terima banget sih gua. Mana barang-barangnya diambil semua lagi. Dikira rumah gua kandang ayam kali. Ente yang ketangkep ya, ikut ane sekarang juga ya lo. Apa-apaan sih, aneh gak mau. Yang suka ingkar janji lalu sembunyi di balik meja teman dekat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sarono ingin minta maaf, maafin aneh ya sama perlakuan aneh. Udah intinya jangan penjarain aneh. Dah, makasih. Waduh,